Пирӗн йыш хушӑнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче паян 32 журналист диплом илчӗ. Вӑл шутра пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те. Лекцисем, зачетсемпе экзаменсем хыҫра. Паян диплом илекенсем 4 ҫул журналистика вӑрттӑнлӑхӗсене уҫнӑ. Пирӗн патра вӗренсе тухнисем ытти регионсенчен вӗренме килеҫҫӗ, ытти регионсене ӗҫлеме каяҫҫӗ. Центрти радио, телевидени, ытти каналсенче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн паянхи вӑхӑтра регионсенче те тӗнче шайӗпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме майсем ҫителӗклӗ. Халӗ вӗсем калаҫма юратман ҫын чунне уҫма та, пӗр-пӗр пулӑм пирки хӑвӑрт та ӑнланмалла каласа пама та, ҫынсем курманнине асӑрхама та пӗлеҫҫӗ. Шӑпах ҫак енсем чӑн-чӑн журналистсене ыттисенчен уйӑрса тӑраҫҫӗ те. Диплом илекенсенчен хӑшӗ-пӗри хӑй пултарулӑхне ӗҫре те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Анастасия Алангина Чӑваш Ен наци телевиденине пӗрремӗш курсрах килнӗ. Паян вӑл республика информаци кӑларӑмӗн хастар корреспонденчӗ. Унсӑр пуҫне яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмӑн авторӗ. Мӗнле-ха ӗлкӗрсе пымалла университетра та вӗренме, ӗҫлеме те. Ман шутпа, ӑна кашниех пултарать, вӑхӑта тӗрӗс йӗркелесе пырсан. Ҫак университетра эпӗ питӗ лайӑх пӗлӳ илтӗм. Паян вӗренсе тухатӑп 5 паллӑсемпе, питӗ савӑнатӑп. Паллах, ҫак куна эпир питӗ кӗтнӗ. Анчах та савӑнӑҫлӑ туйӑмсемсӗр пуҫсӑр эпир пӑлханатпӑр. Хамӑр тӑван факультетпа сывпуллашатпӑр. Анчах та малалла эпир университета килсе тӑрасса шанатпӑр. Хаҫат-журнал, радио-телевидени, интернет-кӑларӑм е пиар-служба реклама тытӑмӗ. Ҫамрӑксемшӗн хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем ҫителӗклех. Анчах журналистикӑн тӗп саккунӗсене яланах тытса пыма сӗнчӗҫ аслисем. Халӑх патне тӗрӗс те уҫӑмлӑ информаци ҫитермелле.